Иртнӗ талӑкра Чӑваш Енре коронавируспа чирленӗ 1250 тӗслӗх шута илнӗ. Ку вӑл ҫак амак сарӑлассинчи ҫӗнӗ антирекорд. Пандемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва паян оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе явӗҫ. Эрне каялла, сӑмахран, унта больницӑн ӗҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе консультаци пункчӗ йӗркелеме йышӑннӑ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пулса курчӗ. Консультаци пунктӗнче харӑсах 15 специалист ӗҫлет. Вӗсем пурте ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Вӗсемпе психологсем те канашланӑ. Кирек епле ыйтӑва та хурав пама хатӗр тухтӑрсем. Коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру халӗ те йывӑр. Чирлекенсен шучӗ ӳссех пырать. Ҫавӑнпа килте сипленекен те, больницӑра выртакан та чылай. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак кунсенче 122, 103, 112 номерсемпе нихҫанхинчен нумай шӑнкӑрав йышӑнаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ыйту операторпа канашланӑ хыҫҫӑн тӳрех татӑлать. Ытларах районсенчен шӑнкӑравлаҫҫӗ. Шӑматкунпа вырсарни кунта ӗҫлетпӗр. Кунта лараҫҫӗ врачсем, вӗсен автоматизированный ӗҫ вырӑнӗсем пур. Каялла звонить тумалли мел те пур. Хӑш-пӗрисем хӑйсен мазок результачӗсене пӗлесшӗн. Вӗсене те хӑвӑрт эпир тупса, системӑра тупса ответлеме пултаратпӑр. Тата пӗр 20 проценчӗ вӑл ӗнтӗ Хархамхуй больницине звонить туса ҫитерейменнисем звонить тӑваҫҫӗ эпир, вӗсене те пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Каялла пирӗн специальный чат пур, больницӑсемпе ҫыхӑнса вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Людмила Семенова тӗп хула больницинче физиотерапевт. Йывӑр тапхӑрта вӑл хаваспах чирлисене пулӑшма килӗшнӗ. Куллен 15-20 шӑнкӑрав йышӑнма тивет унӑн. Шӑнкӑравӗсем нумай чӑнах та. Ҫавӑнпа хӑшӗсем килтех сипленесшӗн. Мӗнле канаш ыйтаҫ ӗнтӗ, мӗнлерех сипленсен эпир ирттерсе яратӑмӑр, кунтах килтех таҫтах каясшӑн мар, ӗҫе те каймалла мар, больничный те кирлӗ мар теҫ. Ҫавӑн пек чухне те ҫавӑн пек шӑнкӑравлани питӗ вырӑнлӑ пек туйӑнать. 18-па пӗр 40-45 ҫулхи ҫынсем шӑнкӑравлаҫ ытларах. Вӗсен ӗнтӗ ӗҫе те каймалла, килте те сипленесшӗн вӗсем. Ҫавӑнпа вӗсене лӑплантаратпӑр. Олег Николаев консультаци пункчӗн ӗҫӗпе паллашрӗ. Вӑл Шупашкарти волонтерсен центрӗнче вырнаҫнӑ. Тухтӑрсен ӗҫ майӗсемпе кӑмӑллӑ. Ҫак пункт пандемие хирӗҫ кӗрешмелли витӗмлӗ мелсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ҫак центрта вала пирӗн врачсем пухӑнни, ҫак врачсем ӗнтӗ ҫынсемпе калаҫнӑ чухне питӗ тӗплӗн, тарӑннӑн хӑйӗн ӗҫне пӗлсе калаҫни, паллах, ҫынсене пӗринчен лӑплантарать, тепӗр енчен вӗсен хӑйсен ыйтӑвӗсене тӗплӗн тата тивӗҫлӗ хурав илме май парать. Консультаци пункчӗ кашни кун икӗ сменӑпа сакӑр сехетрен пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Игорь Ульянов.